What's up, everyone? So, welcome to the uh, lecture four of our engineering data analysis lecture series. So, let's get right to it. <laughs> So yun. So today's topic will be on random variable. So basically a random variable is a function that associates a real number with each element in the sample space. So actually it it gamit it atong random variable is for us uh, to make a probability distribution. In the uh, uh, previous natin na mga lectures or previous natin nya mga uh, discussion particularly on probability. So we are concerned Uh, for a specific event we are always concerned for a specific event like for example if we are to uh, find the probability of getting an ace in a deck of playing cards wherein your event is the event wherein you will draw an ace from a single deck of playing card okay that is your uh, if that is your event a let's say it's your event a and you're concerned with a specific event and a specific number of aces Uh, how about if you are to, if you are asked to find two aces? How about three aces? How about four aces? So on and so forth. I mean, for today's topic, we'll be using random variables in order for us to make a probability distribution in which uh, every, for every event that you want, you can make a probability distribution. Okay, random variables is usually denoted by capital letters in the alphabet, such as X, Y, and Z. Capital X, Y, and Z. Capital letters, etc. Okay? So, for example, eto na. Uh, The number of aces drawn from a deck of playing cards. So, again, in the previous uh, lectures, we are concerned of, say, an event wherein your event A is drawing an ace in a deck of playing cards. So, the probability of that event should be 1 over 52, right? Because there are 52 uh, cards in a uh, Uh, I mean uh, four pala ni 4 drawing an ace okay so yun we are we are concerned of uh, a specific event wherein your event a is the event wherein you draw a uh, ace from a deck of playing card for a random variable naman okay for a random variable naman say uh, ano tawag dyan? if you are to draw four times from a deck of playing card Okay, What is the probability of getting 1 ace? What is the probability of getting 2 ace? What is the probability of getting 3 ace? What is the probability of getting 4 aces? Wherein your random variable in there, let's just say that is uh, x, is the number of aces drawn from a deck of playing cards. Okay, aminitimu, this is now your random variable. And your variable, I mean your random variable can take different numbers. Okay? Since there are four aces in a deck of playing cards, so your random variable can take either 1, 2, 3, and 4. Nakuha. Small x, ha? small x, this is big x. Again your random variable x can take different values either 1 2 3 4 or actually to 0 okay maydapto near 0 it's either 0 1 2 3 4 umbaga if you are to draw from a deck of playing cards four times chances are mayda ka uh, chances are diri ka makakakuha ng ace. Chances are makakakuha ka ng ace. Chances are makakakuha ka ng nga ace. Chances are makakakuha ka tulo nga ace. And chances are makakakuha ka hin upat ka ace han imo upat ka bunot. Okay, wherein your random variable in there is the number of aces drawn from a deck of playing cards. Your random variable again can take different values. It can be zero, one, two, three, and four, depending on ano ani mo problem. Nakuha yon. Did you understand? Sige. Ito, another example. So, two balls kuno are drawn in succession without replacement from an urn containing four red balls and three black balls. Okay, the possible outcomes and the y values of a random variable y. Okay, so this is now our random variable, our random variable y, in your random variable y is the number of red balls. So, y is the number of red balls balls Okay from the problem okay you are to draw two balls di ba you are to draw two balls okay from hinihirang ng sulod niya which are which uh, which are four red balls and three black balls Okay question what values of y can your random variable capital y take Oh let's just or uh, let's do, let's do it this way. What is our sample pay Sample space. What are the possible outcomes if we are to throw uh, if we are to draw two balls in succession? Pwede red, oh, pwede na unao nit red red, di ba? Siya hanimo mong hold but red, you, you first draw it's red, the second draw is red again. Or you can have either black or red or red or black. Okay? Or pwede you can have it also as black and black. Okay, the values of your Y will depend on your random variable. Okay? Wherein, in your ran for this particular problem, your random variable Y is the number of red balls. So, ilan yung uh, red dyan sa sample space for uh, this uh, uh, possible outcome? How many red are there? There are ilan? Dalawa. For this one, one. For this one. For this one. Oh no, that's zero. So therefore, your random variable y can take zero, one, and two. Nakua. Sige. Eto another example. A stockroom clerk returns three safely helmets, safety helmets at random to three steel mill employees who had previously checked them. Okay, kung uh, uli or ibabalik yung mga safety helmets nila dahil baga gimbilin la na inera tapos uli na yan na clerk if Smith, Jones and Brown in that particular order receive one of the three hats we are to list the sample points for the possible returning order of helmets and find the value of M of the random variable M, capital M, that represents the number of correct matches. Okay. Sige, let's write our random variable M as the number of correct matches. Wherein our correct matches is Smith, Jones, and Brown in that specific order. Meaning, ito nga order, Smith, Jones, and Brown, tanan nera, correct nera kabutang. Okay, so, Your possible outcome should be Smith uh, we write Smith uh, we write s for Smith b for Brown j for Smith. Okay? So in this uh, possible outcome or a possible scenario, what is the value of your small m wherein your uh, random variable m is the number of correct matches? Therefore that is three. Nakuha. How about everyone? How about the others? Nakuha kung kayo no 3. Because, in this particular order, if you try to write S, B, and J, therefore, those three are uh, correct matches. Okay? So, how about if you try to write S, J, B? How, how many correct matches are in there? One. Nakuha. Sige. Next, how about if I try to write this one? J, S, B. How many correct matches are in there? Ini nalatim mo nga basis. So, kung hindi that correct, so build nga. Okay? So, how about if I try to write this one? B, J, uh, S. Okay. Very good. Next, how about if I write this one? How about if I try to write this one? May da pa ba iba? Nakabutang. Are there any other possible uh, scenario or possible combination or possible permutation for this one? As, as, you can notice, there are three letters in here. There are three letters in here. Okay, so the maximum permutation that you can make is, di ba, what? 3 factorial. 3 times 2 times 1. So, 6. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. That is the maximum uh, permutations that you can make. So, therefore, your random variable m can take values equal to what? 0, 1, and 3. Nakuwa? Okay? If we add this one with the probability, like for example, uh, for the probability of uh, m equal to m. the probability of your random variable and taking this value, so if you have those values say one 6, so on and so forth, if you try to write that in the table in a table form, that is now your probability distribution. Okay? But uh, for this uh, problem, you're asked lang to write the values of uh, small m that your random variable can take. So therefore, your random variable m can take values of 0, 1, and 3. Nakuha. Nakuha. Sige, Ito na. Discrete versus continuous random variable. So, discrete eh, uh, discrete random variable takes on a uh, finite number of values while the continuous random variable naman, it takes infinite number of values. Okay, question. In this ran, uh is this random variable discrete? or continuous This one our random variable M is this discrete or continuous The definition of discrete is that it takes finite number of values While continuous naman it takes an infinite number of values Question is our random variable M discrete or continuous It is discrete because It has only a finite number of values. You have only 0, 1, and 3. You have only, you have only a finite number of values. Think of a random variable that is continuous. Or that has an infinite number of values. Sige, example. Exact height of Filipinos. Y. Why is the random variable x being equal to the exact height of the Filipinos, a continuous random variable. Bakit? Yes, we have an infinite number of high, infinite number of different heights for all of the Filipinos. Say may dani mo, uh, five, four, five, four. Plus may da five, five. May the, uh, there are Filipinos ng height five, uh, four and a half. May da gap five, four and uh kumbaga 0.4 ano ba 0.4 uh 54 and 4 tenths okay so on and so support there are an infinite uh, number between these two number 5 five, 5, uh, five, five and 54 okay so there are an infinite number of values between these two values okay may mga pinoy ngayong tight 5.35 5.36 5.37, may dapa 5.355. So, that's why the exact height of the Filipinos, if you try to consider this one, your random variable X is an continuous random variable. Is a continuous random variable. Sige so daw, you know, think of another random variable that is continuous. So, yun. Basta you're dealing with an infinite number of values that is your continuous random variable finite lang ani, that is discrete okay sige ito na uh, as I've said earlier if you try to to add okay the probability for each of the event of the previous example like for example this one this one if you try to add uh, probability for each of this event and you try to write that in table form you have now your discrete proba probability distribution or, or if that your random variable is continuous you can also have continuous probability distribution but today where we're going to be dealing with uh, uh, we, we focus more on the discrete uh, probability distribution all about the discrete uh, distribution probability distribution okay the set of ordered pairs x and the function of x Is a probability function, a probability mass function, or the probability distribution, either of that, kung hindi mo trip nga nga of a discrete random variable, remember that this is applicable for a discrete random variable, x, for each of possible outcome x, okay? Wherein, you need to satisfy all of this condition, okay? That your f of x is greater than 0, or your the probability of that event is greater than 0, And the sum of all the probabilities or the sum of all the function of x is equal to 1 meaning the sum of all the probabilities is equal to 1. Or ito lang din yun. So the probability of your random variable x taking a number is equal to okay, that probability. Okay? Not necessarily 0 but equal to alpha x. So dapat equal in yung nga doon. And the sum of all the possibilities, probabilities is equal to 1. Make sense? If you try to sum up all of the event, the probability of all of the events, dapat, the total probability, that should be equal to 1. This is important. Diri equal to 1, eh, there's something wrong. Ito, example. We are to write uh, the, the probability distribution. We are to write the probability distribution. For the number of defectives. Okay. So, uh, a shipment ko no, of uh, 20 similar laptop computers to a retail outlet contains 3 that are defective. So, if a school makes a random purchase of 2 of these computers, yun na. We are to write the probability distribution in table form. Uh, because this is a discrete uh, probability distribution. So, yun. And our random variable... Uh what do, what letter do you want to use? Anong letter yung gagamitin natin? cool let's try it. Let's try to use a random variable uh, Q where in this is the number of defective defectives. Okay? And our uh, random variable Q can take what values? This is actually similar to the problem uh, kanina we can have 0 1 and 2 why sige if we try to write the, the the sample space for that okay so if you are to purchase two so you can have uh, you can have non defective or n let's try to write n na lang muna non defective tapos uh, non defective so kumbaga duha ng non defective or you can have non defective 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 non defective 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 so you can have 0 1 1 and 2 so your random variable q can take numbers equal to 0 1 and 2 nakuha hello nakuha so ang tanong we are to write the probability distribution so therefore we need to find the probability of our random variable q If our Q is le, uh, equal to 0 1 and 2. Okay? So kumbaga ganito. Find the probability okay wherein, kumbaga you are to draw uh two since, since this is uh, defective so uh two non-defective meaning waray defective. So zero ni mo, uh, value ni mo random variable. So what is the probability of drawing two non-defective? laptop. How do you do that? So, manu, manu kita. So let's let's try to ano to use the tree diagram, the trusted tree diagram. Okay. Sige. So, Shahan. Shahan. Uh, Dual at mo choice. Ito dito. Pwede ka maging makakuha yung defective. Pwede nang defective. So, pwede na raw uh, balik taron ta. the non-defective, puede defective. And also, you can have uh, another non-defective or defective. <coughs> non-defective and defective. So, first, the probability of uh, getting a non-defective in your first kumbagadro, that would be what? Since there are 3 uh, defective, so that would be 17 over the total number. For the defective, man, since there are 3 defective and the total number of laptop is 20, so this would be 3 over 20. Okay? So, next. For this path, meaning nakakuha kayo ng non-defective. Naiba na an ng non-defective. So, the total number of non-defective for your second row, that should be 16 over the total number. Na nakaiban ka ng non-defective. So, that should be 19. Next, since non-defective an imun na draw for this path, the number of defective laptops will remain the same. So, that would be 3 over the total number, which is 19. Okay, continuing. So for this one, uh, since it's defective, defective, that would be 2 over 19, and this one that would be 17 over 19. Okay? So, an the path that would be NN, ND, DN, DD. Okay? The number of defectives, this is 2, 1, 1, and 0. So the probability of NN, multiply ni. 17 over 20 multiplied by 16 over 19. Diva The intersection, you try to multiply the probability. Okay, so yun. ND, that would be 17 over 20 multiplied by 3 over 19. DN, 3 over 20 multiplied by 17 over 19. And lastly, we have 3 over 20 multiplied by 2 over 19. What are these values? Please compute for these values. Next, 17 over 20 times 3 over 19. 51 over 380. Hoy pangagarog ka mong calculator, please. Make sure that your calculator is uh, PRC approved for board examination para you need not to buy another calculator when it come uh, when you're taking the board exam na. Next, this one, 3 over 20 times 17 over 19. Fifty-one over three hundred eighty. Lastly, this one. Okay, so uh, since uh, these are both, I mean, the, the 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 value of your random variable are both equal to one, you can add these values. That would be uh, fifty-one over three hundred and eighty. So fifty-one over one ninety. Divide Mulan in into. Okay, so your probability distribution now becomes, say, your Q. And the f of q for your different values of q, you can have either 0, 1, and 2, right? So, the value of, uh, I mean, the pro the value of uh, the probability when your q is 0 is 3 When your q is 1, 51 over 190. And when your q is 2, that would be equal to 3 over 190. This is now your. This is now your probability distribution. Nakuha. Kung baga, kung baga, nakuha ni mo at every uh, different nakuha, dif different events. Kung baga, again, ang ating mga previous na lectures, we're only concerned with uh, one specific event. So, for this one, you can have multiple na events. So you can have an event wherein your number of defective is 0, event 1, tapos, uh, number of defective is 2. They're equal to 1. Sige daw. Dapat equal to ano ito? Dapat equal to 1 ito? Ini? Pip? Naya kan 3-4. Sige. 3-4. Uh, ano tan, sir? 68 over 95. Now, to double check, kung correct ito yung pinagsasurat, dapat, the sum of all those probabilities should be equal to 1. 68 over 95 is... Uh, If you try to add these three values, ano answer? 1? Okay, sige. Yun lang, yun. Now, kung nahubya kamo pag sinurat din eh, na tree diagram, pwede ka mo magsuga din eh. Yung mga hubyaon ka pare sa akon, mga hubyaon. Okay? You can use combination. Okay? You can use combination. For your F of 0, you can do this one. So, again, if your random variable Q is 0, tapos that is the number of defectives, so, for uh, f of 0, okay, for f of 0, you have uh, taken, or you have chosen, to from 17 number of non-defectives. So, kung ni mo kinuha defective, edi waray ka kinuha, ha? Non-defective. So, that is why, that is three chose 0 divided by the total number of your laptop, you're going to choose the total number of you're going uh, to take, okay? So 20 choose 2. So for F of 1 naman, for F of 1 you have uh, one defective, tapos may dani mo 1 yanan defective. So from 3 you are to choose 1, from 17 you are so you are also to choose 1. Kaya usan defective, usan nan defective. all over the total 20 choose 2 lagi abon for f of 3 that would be 2 defectives so from 3 makuha kan duha 17 warai kakukuha on all over 20 choose 2 okay so what are these values equal to so let's try to use uh, my calculator what is the formula for combination okay what is the formula for combination 3 factorial over r factorial times n minus r factorial. Okay, that is the formula for your combination. n factorial over r factorial times n minus r factorial. Uh, um, method formula at combination. Or you can use this one. So, 3 choose 0. Same layer. Tara. Can use this one the combination. Para direkta na magsinurot at formula. So for F up 0 we can have 3 choose okay. Three choose 0 multiplied by 17 Oops. 17 choose 2 divided by 20 Choose 2. 68 over 95. Nakita ka mo? And uh, if you're going to, uh, if I mean if your Q is equal to 1, your random variable Q is equal to 1, so 1, 1. So 51 over 190. 51 over 190. And if you have your Q being equal to 2, that would be a 2. Tapos 0 kang ada. That should also be 3 over 190. Ay mas madagmit. This one or this one? Ada na tayo. It's up to you. Sing pa man uh, as the saying goes, there are many where there are many ways in killing a Okay? Any of those answer is considered uh, I mean in any of those solutions is considered correct. This is using combinations. Using combination. Question Next, we have the cumulative distribution function. Ayaw kamu katarhogeton. Don't be intimidated by this one. Okay? The cumulative distribution function of the discrete random variable X with the probability distribution function F of X is equal to the sum of all your probabilities from t up to X. The sum of your probabilities the or the sum of the probability uh, the sum of the uh, probability of t from t up to x okay ay kamu taro gito that just mean that just that just ano ba yan? that just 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 Basta yun <laughs> that just means that the cumulative uh, distribution or the cumulative value Of the probability, if you are to find uh, a cumulative uh, distribution is uh, usually denoted by capital F. That's usually denoted by capital F. And if you are to find F of one capital F of one, that's just the sum of F of zero and F of one. Okay. Kun, if you are to find the man F of two, that's just the sum of sixty-eight. Uh, I mean. uh, f of 0, f of 1, and f of 2. Kung baka tipa Okay, if you are to find f of 0, wala naman. So, inila, f of 0 is equal to f of q equal to 0. For, for, for the cumulative distribution function, it's just the sum. Sum lang ito. Yeah. Iga-add mo lang. If you are to find f of 1, i-add mo lang yun eh. 51. Nga nang tanan niya nga ito haluyo. So, 51 over 90 plus 68 over 95. If you are to find F of 2, 3 over 190 plus 51 over 190 plus 68 over 95. Yun lang, yun. If you are to find F of 0, waray ka naman niya do'y mo uh, left. So, that is equal to 68 over 95 na. Okay? Okay. Nuggets, chicken. Ito. In choosing a fair die uh, i in, tos, in tossing in tossing a fair die twice say that the random variable x is equal to the number of tails obtained number of tails obtained we are to find the cumulative distribution of 1 so f of 1 okay So in order for us to determine F of 1 we need to write first the probability distribution. 'Di ba? Okay, sige, mano-mano kita. Let's do uh, the tree diagram. So what are the two possible outcomes if you are to toss a, uh, a die? Uh ini dai. I'm sorry, this is coin. So dapat this should be coin. Okay. that should be coin. So if you are to toss if you are to toss a fair coin twice. So 'yun. What are, what is the pro the The possibilities. What are the possibilities? Head, nyan, tail. Tapos, head, tail, head, tail. So, what are the probabilities? One half. One half, one half, one half. Poor little one half. Kung fair ito, yah. Pero kung di refer, may da ito. May daya. Okay? So, what are the sample space? You have head, head, head tail tail head and tail tail what are the the values of your random variable x so kung x ini dapat small x di ba so the number of tails so for head head how many number of tails zero one one and two okay nakua and each of those uh, each of these values has a corresponding probability For head-head, what is the probability of head-head? Head-head, multiply mo di ba? Head-head, one-up times one-up. <laughs> one-up times one-up, one. Probability of X equal to your small X, you write it as this one ha. Ganito. The probability of your random variable X taking different numbers. Uh, P of uh, a uh, uh, big X is equal to the small X. You write it uh, this one. This way. So, for headed, head, that would be one fourth. For head tails, it is one fourth. One. For tail head, it is one fourth. And for tail tail, it is one fourth. But these are both equal to one. So, you should add these two. That should be equal to one half. So, the probability distribution, therefore, say if this is your uh, x. And this one is your p uh, uh, big x equal to your small x, meaning the probability of your random variable. So you can have the random variable uh, values being equal to 0, 1, and 2. What is the probability when x is equal to 0? That would be 1 fourth. When x is equal to 1, that is 1 half. And uh, when x is equal to 2, that is 1 fourth. Now, We are to find the cumulative uh, distribution at 1. So f of 1. So f of 1 therefore is just the sum from here until we move left. Okay? That would be uh, f of 0 plus the f of 1. What is f of 0? It's this one. 1 fourth What is f of 1? That is 1 half So, the f of 1, therefore, is equal to 3 4. Nakuha. Makuha mo sa yun. Ay, ka mo ka-intimidate ito. Basta maaram ka mo, ibig sabihin niya, ayaw ka mo pagpa-intimidate. <laughs> Sige daw, question. What is f of 2? na pag isip What is f of 2? Kung say, say mga kuhanin ni din eh, mga puwaking ang mga numbers. So, if this is 0.7, 0.98, 998, ano man yung pinakakatapusan na value? Ano yung pinakakatapusan na value? Hindi mo of X. Ano yung pinakalas na value? That should always be equal to 1. Why? Because the sum of all your probabilities is equal to 1. So, it pinakatapusan na value, Timo, F of, the, the bigger, the capital F of X, should be equal to 1. Sige. So, I guess you're ready for an, an, an exercise. So, let's try to do an exercise. Ito. And ito. So, I'll be asking uh, two students at random 10 uh, minutes you uh, will be given 10 minutes to solve these problems and yun <coughs> all right sige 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 daw kung kita kung tanong yung manganser. eto for letter a uh, let's try to answer the ano For letter A, so we are to determine f of 6. So, in order for us to do that, we need first to find the value of a. Peron rin kita that the, the summation of all the probability should be equal to what? 1 diba. So therefore, 0 0.1 plus 0 0.2 plus a plus 0 0.5 plus 0 0.1, that should be equal to 1. Okay, doing algebra, you have your a equal to 0 0.1. The value of your a therefore is equal to 0 0.1. Nakuha Klaro itu ha We are to determine F of 6 So, mayda kita dini F of 3 uh, Let's try to use a different color kay Para mas klaro ya How about red F of 3 Mayda kita F of 5 F of 6 And F of 8 And lastly F of 9 Oops f of 9. So this is f of x. Okay? So for your f of 3, diba? Uh, uh, we did it earlier. So at f of 3 equal like, to of p of x equal to your first yeah, value. So if this is 0 0.1, that should be also 0 0.1. Then the next will be uh, if you're trying to find f of pi, bidi add mulayarang adwa. So 0 0.2 plus 0.2. 1. That would be what? Zero point 0.3, right? Now, for f of 6, for f of 6, naman, so from here, tipakadi ngay mo left. So that would be equal to f of 6, the small f of 6, plus f of 5 plus the f of 3. So that is equal to what? Zero point 0.1 plus zero point 0.2 plus zero point 0.1. Your F, the capital F of 6 therefore is equal to what? 0.4. Pero ang answer kanina? 0.3? 0.4. So, for letter B naman, how about letter B? Uh, that is F of 8. E. So, i-add mulaan ko. An, F of 6 plus animo e small F of 8. Okay, if this is 0.4, Plus, colon 0.5, that should be equal to what? Okay. How about for letter B? Uh, I mean, the example number two. So, for example number two, uh, let's try to make an a table, a uh, probability distribution. So, P of uh, X equal to the small x and F of X. Okay. So, you have your uh, values of your random variable being equal to 1, 2, 3, and 4. Okay? So, nasa ring niya din ni where to find the pm 4. So, the probability when your random variable is equal to 4. So, ini din eh. Okay? But, in order for us to do that, we need first to find okay, these values. Okay? Your F of X ko is equal to X plus K over 6 for your x equal to 1, 2, 3, and 4. So, if you try to substitute, The value of 1 into your function What will you have? You'll have what? K plus 1 over 6 Right? Next, if we try to substitute 2 Jadi, K plus 2 2 plus K, K plus 2, uh, okay, and the next country Jadi, K plus 3 over 6 Lastly, is K plus 4 over 6 Now, how can we find the value of each of these probabilities? We only know the, the cumulative values. We only know the cumulative values, but the probability of each of these, we don't know. You know. How are we going to find the value of the probabilities? Remember, this is cumulative distribution function. What is the key, key property for your cumulative uh, distribution function? That is at your uh, last nya value for your random variable, that should always be equal to what? This should be equal to 1. not summing all of these values. Ini lang katapusan na value. Amo ito it property ti mo cumulative. That is the, the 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 special property of your cumulative distribution function. The last term or the last uh, value for your cumulative distribution function for your uh, last value of your random variable, that should be equal to 1. Nakuha. So, if k plus 4 over 6 is equal to 1, you can now therefore find the value of k being equal to 2. Nakuha. k plus 4 over 6 is equal to 1. Therefore, you can find k. Cross multiplication. k plus 4 is equals to 6 minus 4. dk is equals to 2. So we can now uh, solve for the value of each of this cumulative distribution function. So if our k is 2, this should become 3 over 6. This is 4 over 6. This is, what? 5 over 6. And this is 6 over 6 or equal to 1. Let's just do 6 over 6 na lang. And, uh, again, at your uh, first Uh, value for your random variable the the probability is equal to the cumulative distribution function so if this is 3 over 6 this should also be 3 over 6 okay kung kanina uh, we try to add this one 0.1 plus 0.2 we have this value yan aliwat we subtract these two values in order for us to determine this value right here okay So you subtract four six uh, uh, to three six, that will become what? That is one over six. The next subtract this one five minus four, that is also one six. This one is also one six. If you try to add these values, so three plus one. Question. Therefore, the value of your P uh, four is equal to 1 one sixth. Hello. Uh, last topic na siguro this is uh, on expected value or the mathematical expectation or the mu or the mean. Okay. So basically, the expected value is just the sum of the product of the values that the random variable may take and the probability of that said variable. Yun yung expected uh, value mo. Okay? The sum of the product isa sum up mo ko ang product hand the values of your random variable it may take so again your random variable can either be like for example uh, in the previous example you can have the values of 0 1 2 1, 3 uh, so on and so forth so you have that uh, those values multiplied by the probability of that specific value So, x times f of x. And then, you sum them up. I-add mo sila. yun lang yun, yun na yung expected value sige, eto example, given the probability distribution, we are to determine its expected value Okay? so in order for us to determine the, the, the expected value, we need to sum up the product of x and f of x p uh, di ba, nasa rin kita kanina we've said earlier that, that uh, the p of x equal to the small x is equal to Uh, f of x. This is the condition for discrete probability distribution. Diba? We've said that earlier. Kanina. So if this is f of x, we just multiply, a, uh, multiply any of the values, multiply that one to its probability. Okay, so x times f of x, in EI multiply this one and this one. So 1 times point 0.1, that is equal to what? 1 times point 0.1. Point 0.1, zero point 0.1, or point 0.1, 2 times point 0.3 Zero point 0.6 3 times point 0.4 <laughs> that is 1.2 What okay 4 and point uh, 4 times point 0.2 how much Zero point 0.8 okay naseringia imo expected value mu your mu is equal to uh, or it is also denoted as E of X, the capital E of X, equal to the sum of all of this, X times the F of X. Okay? Hang tanan ni mong X. So, if uh, you have uh, your X up to 4, so, 1 to 4. Baga, if this is uh, XI, I is 1 up to 4 if we if I'm to uh, edit that one so but uh, the formula it says that uh, it is at uh, x so eh, di, di eh, x na lang meaning isasama mo la ko nyo yun eh so therefore that would be equal to 0.1 plus 0.6 plus 1.2 plus 0.8 your mu or your the expected value of x is equal to what 2.7 Makuri ba ay, ka mo eh. intimidate ini. Eh. Okay, kayong may intimidate diyan. Basta alam mo kung i anong ibig sabihin niya, huwag kang matatakot. Okay? Ito, another example. So we are given the expected value. Oh, ginhatag na kada nato ng expected value which is equal to 0.6. And the probability distribution below. Ito, we are to find these values, A and B. How are we going to solve for that one? What is uh, EX? E that is mu. And that is equal to the sum of uh, X and F of X. Okay? So, naahi ako multiply ko ko no hindi nga dudu, atasig sa summa ko So, if this is F of X, so X times F of X is equal to, ini ya, multiply ko. Uh, negative 1 times point 0.2. Okay? 0 times point 0.3. 1 times A. 2 times B. Okay. Sige. Anong meaning and uh, uh, expected value? Mu of X? Uh, e of X? Isasam map ko kung ano yun yung narantanan. And that should be equal to 0.6. So, uh, negative 0.2 plus 0 man yun. Ay, a, nala A plus 2 B that should be equal to 0.6. Okay? And, ano pa to sa ng property to probability? Tanan na probability, that should be equal to what? That should be equal to 1. So, therefore, 0.2 plus uh, 0.3 plus A plus B, that should be equal to 1. Okay? Okay? so we have equation 1 and equation 2 those equations those unknowns so simplifying i have uh, a plus 2b i will simplify this one zero point 0.6 and negative uh, point 0.2 transfer that one to the other side it will become zero point 0.8 and this one that is a plus b this is 1 and this is zero point 0.5 if i transfer that one to the other side that will become uh, minus point 0.5. It is zero point 0.5. How to solve 2 equation to unknown? Subtract. So this will cancel out. This uh, will be left with uh, b. 2b minus b is b. And point 0.8 minus point 0.5. It is zero point 0.3. Substituting b to the first equation, you have a plus 2 times zero point 0.3 equal to zero point 0.8. Okay, your A therefore is equal to 0 0.2. 0 0.8 minus 0 0.6 it is 0 0.2. You have now the values of A and B. Easy. So I believe we've already uh, solved this problem. The you uh, no, the this problem right here. Can you see my cursor? Okay, we've already solved this problem in the last meeting. So today we'll be gonna uh, will be gonna just We'll just gonna be continuing uh, where we left. Okay, so in uh, the previous example, we tried to uh, use this table in order for us to determine uh, what is the expected value or the mu. What is the definition of our expected value? The problem okay, goes this way a lot containing seven components is sampled by a quality inspector. The lot contains four good components and three defective components so a sample of three is taken by the inspector we are to find the expected value of the number of good components in this sample kumbaga, the expected value in here in essence um, it uh, it is somewhat like this so if you are to take your uh, experiment wherein your experiment is taking three okay you're taking three three samples, okay you're repeating do that experiment infinitely okay the chances are the average at uh, the average of taking a, a good component for an infinite number of trials is your expected value that's what you mean by expected value um, on average if you try to repeat your um if you try to repeat your experiment n number of times okay on average okay that is your expected value on average the number of good components that is your expected value okay depending on what uh, random variable are you going to uh, uh, set okay so in here from the problem okay we are hinted that uh we're going to use the uh, the random variable X as the number of good components Okay. So, our random variable x as the number of good the number of good components. Okay. So, we are to take three of those uh, seven components wherein in those seven components opat and good tulo and defective. Okay. So, how do we write the ano? how do we write the Uh, the sample space for this one. How are we going to write the sample space for this one? it, it always starts in writing the, you know, the sample space. Uh, in contrast with the previous problem that we've already given the you know, the, the probabilities. Uh, in here there are no probabilities given. Okay, but the number of uh, good defect uh, the good component and defective component. So our your goal in here is to first determine what is the sample space. What is the sample space? Ano't mga possible nga nga outcome nga mga, nga makakabunut ako in tulong uh, tulo nga components or ano it properties itong nga tulo nga components nga ako'ng mabubunut. Again, we're going go back to the tree diagram. Okay? So from the start, siya ni mga bunot, it's either Uh, a good component or a defective component. Okay? Tulungan niyo ni Kabunot. So, this is your first pick. Tapos, another, second pick ni mo, may dana ni mo good na luwat, tapos defective na luwat. Another, may dana mo na luwat good, may dana mo na luwat defective. May dana mo good, may dana mo defective. So on and so forth. May dana ni mo good, defective. Good, defective. How are you going to write the sample space? So, what are, kumbaga, what are the, ano, the uh, possibilities of the properties nga ini mo Like, for example, you can have good, good, good. So, g, g, g. So, our x in here is what? Remember that our random variable is the number of good components. What is of the value of our x in here? Three. Okay. Or you can write another path. Please mute kay ko. Okay? So you can write another path. Good, good or defective. So good, good, defective. So what is the number of your random variable? Or kumbaga, what is the, the value of your random variable in here? There should be two, right? Or another path. Good, defective, good. So good, defective, good. What's the random variable? Number. 2. 2, di ba? And again, uh, G, D, D. Value of the random variable? 1. Next. Tinamban ini. G, D, uh, G. Number. 2, right? D, G, D. D, G, D. one and uh, d d g d d d dini how about this one zero this is now your sample space Ano many mo sample space And these are the values of your random variable for each of those sample space. Our sample points ngayon. Nakuha niyo. Now, take a look at these uh, values. You have two in here, 2 in here, and 2 in here. One in here, one in here, and one in here. Sige, let's try to, uh, ganito, let's try to rearrange this one. I'll try to change the the position of uh, GDD and G, uh, DGG. Baluyong kolera, DGG, gan. How to Ini GDD. So this will become two. This will become one para. So kita niyo, tanan na hira. 3, 2, tapos 1. Tapos 0. Okay? So, now, may daka na uh, you already now have your sample points and the values of your random variable per sample points. Okay? Your goal in here naman is to find the probability of your sample points. Okay? And how do you find that probability? Kumbaga, this is the probability of your random variable taking the value of x. Okay. See, what is the probability of this one? G, G, G. Or good, good, good. How do you find the probability? Balik ka na lang watin mo 3 diagram. Okay? So, in your first pick, ano mo nakuwa is good component. Piperaan good component, dida. Upat. Upat gad. No. So, for this one, may dani mo, 4 over 7. Diba? It probability nga makakuha kang good dito is 4 over 7. And for the, ano naman, for the defective, so that would be 3 over 7. Nakuha. I'm gonna change color kay para mas 4 over 7. And this one will be 3 over 7. Nakuha. Okay, ano? Hello? Hello? Okay, next. Ngayon, nakakuha ka na ni mo first pekin good. Pero naman lang ni mo next component. Uh, I mean, pero naman lang ni mo uh, a good component in your next pick. Uh, that would be 2 over 6 na lang. Kaya nakabunot ka na nga good. May na, na na ito sa? It was, reducted, uh, it was deducted by 1. Because you've already drawn a good component. And the uh, the probability of drawing a defective component in your second draw, assuming that the in your first draw you have a good component, that would be four over. Uh, oops, I three la niya sorry, my bad. This should be three, and this one should also be three over six. Okay, sigi. now what you're going to do is you is you need to fill up uh, each of the uh, probabilities for this one. You need to fill up the probability of this one. This one, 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 and this one. I'll be calling names. you're gonna you're gonna solve all of the probabilities, ah, for each of this, niya, each of you. So solve niyo tanan. Then I'll be calling someone after five minutes. Kita umiban ka na tidi good. Ani mo first pick good, second pick is defective. Okay. Dari ke three over six. Dua nani mo na kuwa. Siya hanya di, ikaduwa nga di. Yan na over 5. Ano akong siya hanya nakuha? Good. Okay. So, ano na good, na good tulong na Next. Ano akong ikaduha nga nabunot is defective. So, ano na na ako defective? Duha na Okay. And next ko na niya nabunot is good. Ano akong remaining nga good is tulo pa, di ba? And ano akong nakuha na is duha. So, that will be what? Ang buta iyo. Ang Nga dia obos. Country over 5 nga da. Country over 5 nga da. Nga da. That should be 2 over 5. Okay. I'm going to. Uh, uh, for for this one's probability. I'll going to write it here. Tapos nga di nga da. So for this one. What's the probability of this one? If this is 3. May hinimang kita. Uh, so defective na itong nakuha. This will be 4 over 6. Okay, defective na natin nakuha. So, upat man lagi hapo ni Tatong good. So, yun. So, this will become 2 over 6. So, since natin nakuha defective, good. Tapos, good na lawat ito sunod. Pero, remaining nga ni eh. 3. So, that will become 3 over 5. If this is 3 over 5, 2 over 5 nga daw. Okay? This one, last one. So, uh, defective, defective. So, good. So 2 uh, So that will be 4 over 5. And last one, if this one is 4 over 5, this will become 1 over 5. Yun lang naman yun. Okay. So we're going to write now the probabilities. So of GGG. Triple G. Ginadi Golovkin Okay. So what's the probability for this one? Just multiply this uh, 3. 4 7, 3 over 6 times 2 over 5. What's the value? This one, 4 huh? over 7 times 3 over 6 times 2 over 5. 4 over 35. This one, GGD. GGD. 4, 7, 3, 6, 3, 6 over 35. GDG. GDG. 4, 7, 3, 6, 3, pip DGG. DGG. 3746 2 pip GDD uh, GDD 4736 ng 2 pip for over 35 Mari sir GDD multiply la 4736 ng 2 multiply la Sharo Sari ng Sharo Sharo Santos 4 over 35. Oke, okay, next uh, DGD DGD 3746 2 pip. 6 over 35. Next DDG DDG 3726 4 pip. 4 over 35. Last one 37261 1 pip. Oke, okay, now uh, similar to this one, we're going now to write. Uh, mean, I mean, we are now to write a table. So, pwede na kita maghimong table. Wherein, our random variable x can take, okay, the random variable x can take uh, different values. It can be 0, 1, 2, and 3. So, this can be 1, this can be 2, and also this can be 3. And each of those probabilities, probability of your random variable x taking uh, an x value, so, ah, no, may da pang 0, sorry. So, may nakita 0, 1, 2, and 3. Okay? So, for 0, what is the probability? That would be 1 over 35. Next, for 1. For 1, you should add these values. No. To tulot yung 1, you have 3 1s in here. So, you should add these 3 values. So, that would be 4 plus 6 plus 4 over 35. There's something wrong in here. D, G, D. 3746 ngan 2 pip 4 over 35 so if you add uh, these three values so 4 plus 4 plus 4 that would be 12 over 35 okay next for 2 I'm going to add this one okay so again may problema na lewat uh, double check this one DGG DGG 3746 ngan 2 pip. Sure? Sure? 3746 ng 2 pip. Ay, right, there's something wrong. Bang nag Ah, di nga yan. Sorry. Adi nga yan. Ah, uh, ayan ay nanto. D G G. Adi nga yan na naton probability oh. Nalipat kita. Adi na naton nasusurat. Adi nga yan dapat. So, 3746 ngan 3 pip. 3746 ngan 3 pip. This should be 6. So, 6 plus 6 plus 6, 18. Last one. G, G, G. This is 4 over 35. Okay. You try to add these three values. Add the ratanan. Ano pa, sir? Add this 4 uh, of four values pala. You add this 4 values. What is it? What? Okay. So, dapat ito yung answer din is 1. It's because again the total uh, value of your probability the sum of all your probability should be equal to 1 nga ito maging 1 nga ito maging 1 hindi may problema there's something wrong Ano How did we arrive from this uh, problem into this table right here similar to this one From this one to this one So you're going to do this muna We're going to write the tree diagram, write the sample space, write the values of the ano random variable, find the probabilities, then you can make the table now. Okay? Mas masayon doon kung may na table nga daan. It is, uh, it is easier if the table is already given. So now, since the question is uh, we where to find the expected value of the number of good components in this sample, again, the definition of the, the expected values is that it is the sum of the product The sum of the product of your random variable x and its probability. Okay? So, the product ko no, of your random the value of your random variable multiplied by its probability. So, ini ya multiplied ini. So, that would be 0 times 1 over 35. How much? 0. 1 times 12 over 35. 2 times uh, 18 over 35. 36 over 35 okay so this one this will be 12 over 35 now the expected value now is the sum of the product of this one and this one so uh, i'm going to add this values lang. so the expected value or the mu the mu therefore is 12 over 35 plus 36 over 35 plus 12 over 35 so 36 plus 12 plus 12 that would be 24 plus 36. 24 plus 36. 24 plus 36. I believe it is 60. Oh, 60 over 35. Question. How many need answer? How many need an answer? Da mo pati maagian. Huwag sa kaumul po tito yung answer. May pagsubok ka pa. Pangdadaanan. Okay. Sige. Again, kung hubya ka mo, pariyo ha akon kung hubya ka mo akon so i'm going to write an ID, the, values what are the values we have seven components four good three defective so we have uh, seven total we have seven total we have uh, four goods and three defective okay so again kung hubya ka mo pareho akon pwede natong gamiton an combination Okay, wherein uh, our random variable can take, diva can take values of 0, 1, 2, and 3. right? so for f of 1, or uh, let's start from 0, for f of 0, okay? so kumbaga, from uh, a total of, uh, of 7 components, we are going to take, uh, uh, assuming an atom, na, Uh, a random variable in here is good component sa okay so from 7, we are going to take what zero right because there's no good component for f of zero wherein uh, kung baga, x is zero uh, wari natin good component yung E di, 7 choose zero okay <coughs> again uh, for the numerator naman you just multiply these two the combination uh, of this one. so so four choose again these are the good component and nasa rin kita ngawari ito good component yung makukuha ng right type 0. zero so this should be equal to what four choose zero gyapon okay. multiplied by this one okay so that the Okay, so from this one, again, we have uh, three. we're going to choose what since we've, we we always try to take uh, 3, diba? The infinite number of times we're going to take uh, three samples. So, 3 choose 3. Okay? So, using your calculator, what is the value of f of 0? Ah, a problem yan. Sorry, sorry. This one should be uh, this one should be three pala. This one should be 3. It's because you've taken 3, kumbaga, the total of uh hindi mo from the total number of uh, component. So, tuluman na natin yung kuha. So, from 7, kumuha kita ng tulong. So, 7, uh, choose 3. And uh, for this one, since this is the defective component, for f of 0, wari kita kumuha din. Ha? So, from 4, we chose 0 from that one. Multiplied by uh, natin defective, where our defective is 3, we try to choose 3 from that. Again, because we're choosing a uh, 3 uh, random uh, components. So, tingkat maram, it's either good or bad. Uh, it's either good or defective. So, yun. Seven choose ayan. Sorry, sorry. My bad. What's the answer? 1 over 35. Okay, 4f of 1. 4 So, meaning, makuha kitahin? Usa nga good component. Meaning, we're going to choose one good component. Okay? So, from 4, we're going to choose one Okay? From three we're going to choose 2 na lang. Since the total number of uh, ano natin kukuha ni 3. so iba na natin ang usaha karang good component subtract 1 from the good component will be left with 2 so over the total of 7 we're going to choose 3 lagi hapon dapat adi uh, to ya o gusto ka dito't at kabutang actually okay so yun what's the value 12 over 35 maram na kamo ini pagkuhan uh, how you summon combination In your calculator uh, I have show you this one in the no previous lecture. So f of 2. Okay, meaning we're going to take 2 from the good components. So from 4 we're going to take 2 uh since 3 ngayon na di dapat sorry. Okay? So from 3, usan nalala taton kukuhaon. So from 7, tulo lagi pa taton kukuhaon. What's the value equal to? 18 over 35. f of 3 Okay, so from uh, our good components, we're going to choose 3 from that. So if the total is 4, we're going to choose 3 multiplied by our de defective component. Uh, how many are we going to choose from the defective component? 0, na. Okay, so 7 choose 0. What's the value equal to? 12 over. Are you sure? 12 over 35? 4 over 35. Okay. If I'm going to make a general formula describing all of this, so, pwede ito, so, f of x is equal to what? 4 choose x. Okay. Times 3 choose 3 <coughs> minus x. Okay. All over 7 choose 3. Okay. If you try to substitute 0 uh, in here, so, aminit magawas. So, yun. f of 0 Okay? Kompleto. F of 1, same. Magiging 2 na ini kay 3 minus 1. That will become 2. Correct? So, F of 2, substitute ka 2 nga, 2 nga, 2 nga ni 3 minus 2 is 1. So, that will become 1. F of 3, okay? 3 uh, minus 3 is 0. So, 0. So, kumbaga, so, this is the general form. Okay? Describing all of these values right here. So, does it checks out? Does it checks out? W of f of 0, f of 1, f of 2, and f of 3. Tidak? 1 over 35, 12, 18, and 4. So, 1 over 35, 12 over 35, 18 over 35, and 4 over 35. Kuray na kita mag 3 diagram, writing the sample points, writing the the ano, the, no, uh, the value of random variable, Uh, determining the probability. Diretso na. Ayaw mas madagmit. Which one is easier for you? Okay. So, ayun. Do you have any question? Next, binomial distribution. So, kung kanina, okay, kung kanina, our random variable, aton random variable, can take many uh, values. It could be 0, 1, 2, and 3 it binomial distribution for the binomial distribution it only takes two values baka it either is pass or fail okay succeed or not succeed 0 one. as a binomial so you can only take two values of your random variable it is either success or fail pass or fail okay that's why it's called binomial distribution okay nakuha So this is the definition, uh, we're we're not going to I'm not going to read that one, uh, and this is the formula lang right here, the important thing is the formula uh, right here, wherein your uh, uh, binomial distribution of the binomial random variable x, okay, the number of successes in n independent trials is given by this formula. Wherein uh, this one uh, signifies combination. Wherein from n, we're going to choose x. Okay, n choose x. This is the same with n choose x. Okay, wherein our n in here is the n independent number of trials. Okay, wherein our p in here, p in here is the probability of success. Probability of success, and q it, it, it is its complement. Con success and p. Ano, double check ko la. This should be failure. Okay, ito duha la lagi. Either pass or fail. Wait lang ha, ma double check la ko ha. Sige. So, yun nga. Yun nga. Uh, in our, uh, uh, for, for the formula for the uh, uh, probability distribution of the uh, binomial uh, random variable. Okay? So, kumbaga the binomial distribution na lang is given by this formula. Okay? Uh, wherein this one signifies combination and choose x. Okay, multiplied by p, wherein our p in here is the probability of success in any one trial. Okay, and q is the probability of failure naman in any trial. Okay, so duha la, value ti random variable. It's either pass or fail, zero or one. Yun lang yun. Okay, wherein your p is the probability of success, q is the probability of failure. And your X in here is the number of successes in each of those trial. Okay, and uh, N in here is the number of trials. Okay, so your X is the number of successes, and N is the number of trials. Okay, wherein your X in here can be any of these values. Okay, zero, one, two, up to N. kay ano dakon value ni mo X? Ay kamo kalipata? It's because in here x is the number of successes not the value of your random variable. Okay? X is the number of successes. Okay? Sige. Example. Uh by the way, uh the, uh, the conditions before uh you can use the the probability uh the binomial distribution uh is this one or this one? Okay, uh, the experiment consists of repeated trials meaning balik-balik and each trial consists uh, I mean each trial result is an outcome that may be classified as success or failure. Again, you you have two values lang for your uh a random variable. It's either success or it's either a failure. And next, the probability of success denoted by p this one remains constant from trial to trial. Hindi nagbabago yung probability ng success mo. And lastly, the repeated trials are independent, meaning they do not have something in common. They are mutually exclusive, independent. Okay? Example. Eto. The probability that a certain kind of component will survive in a shock test is three Okay? Where to find the probability that, that exactly two of the next four components tested will survive or uh, it survives? Okay so from here the problem in the problem we can already uh, uh, determine what is the value of the probability of uh, success or kung magadin ne uh, survival tapos not survival so what's the probability of survival 3/4 so if the probability of survival is 3/4 ano naman it probability of failure q eh it, it's only the you no know, it's only the uh Uh, complement. Okay, it's only the complement. So if this is three port, this should be one port. Okay, yun lang yun. And uh, ito uh, we are to find the probability that exactly two of the four components tested will survive. So ah, uh, we can already know. Akung uh, given given ng adaan, it's already given the number of trials so what is the number of trials ilan yung itetest test natin di apat okay and what is the one talagang uh, let's go back to the definition uh, p is the the probability of success q is the probability of fail, failure n is the number of trials and x is what number of successes So, from this, wala, na, na, nabagyo na. <laughs> ano yun? Sige, again, what is the number of successes? What is the value of your x? 2. So, oray na, given ng atanan, p, q, n, x, ano pa man ti mahanapin? Okay, kumbaga, say so if we try to denote our uh, binomial distribution as capital B, our binomial distribution of our random variable uh, say x. So that would be what? ano, Let's try to use the, ano, the notation they've used in the, ano, uh, the book. Nasa ringad to. The binomial distribution is of, uh, of n is dependent on p and q. Okay? So, ganun yun. So, uh, ito lang. Uh, from four we are to choose two iba combination lang from the the number uh, the number of total trials multi uh, choose choosing the number of successes okay this, this is just the combination part multiplied by p or the probability of success raised to x times the number of successes times the q The probability of failure raised to n minus x. Okay? So, substituting these values, we have 4 choose 2 multiplied by 3 ports raised to 2 times q, which is 1 port uh, raised to n minus x. So, n minus x. 4 minus 2. Okay? So, what's the value? 4 choose 2 times 3 fourth squared times 1 fourth is squared. I butang ko na lang ito ha. Ah. Although this is 4 minus 2, I'll just write it as 2 na lang. What's the value equal to? 54 over what? 256. Okay? How about if we try to substitute uh, 0? Uh, na limot na gaya po Tama? Anything raised to the series 1. Oh. This should become what? 0, di ba? This should become 0, tapos 4 minus 0 is 4. So there remains a 0 value. So what's the value when when your uh, uh random variable uh, no, no, not random variable. When your uh, number of successes is equal to 0? 1 over 256 kumbaga ha-256 times makakausa ka ito hin uh, I mean ha-256 ha, times may dito usa nga makaka-encounter ka hin waray ma-survive ng component Kinahanglan mo mag-try hin 256 times para maka maka-experience ka hin, waray ma-survive ng component okay, how about 3? How about four? <laughs> how about four? What's the value? And how about one? And one? Ig add though. One plus twelve plus fifty four plus one no eight plus eighty one. yun na yun, padagmit laula diba easy easy light binomial distribution so mga, these are your probabilities uh, wherein uh, from uh, the number of successes from 0 up to 4 that's the distribution, that's the probability distribution okay next eto, so non-partisan ini ya eh? this is just one. Uh this is just an example in order to show the uh how is a uh, binomial distribution used in uh, mga lifetime ng mga uh, lifetime mga real life situation. Okay? So non-partisan ini, ya. Disclaimer. I am not a Duterte supporter and and or any other. Okay? Non-partisan ini. So this is just again, this is just to show an example. In the current the the problem goes this way. In the current campaign period, suppose a random person is selected based on a uh, previous survey. Okay, there is a 0.70 probability that this person is a Duterte supporter. If five person are selected randomly, determine the probability that exactly three are Duterte supporters. Ito medyo real life, 'di ba? It's because uh, the election is squad the election is near so this is kumbaga, uh, kumbaga more significant okay so for this problem given natanan you you're uh, just going to find the value of your uh, uh, b is three given natanan actually so what's the answer i'm giving you 3 minutes then i'll be asking someone okay your timer starts now Hello, can you hear me? a new answer. Okay, see let's try to uh, double check your answer. So again, uh, given the So the probability of uh, success is 0 0.70 and the probability of failure is kung 0.70, 0.30. Or let's just do this in fractional form para mas uh, 1.70 uh, is what? 7 over 10, right? And uh, point 0.30 is three over ten. I just converted this one into fraction form, para mas And the number of uh, trials is five, so that would be n is equal to five. And number of successes is three, so x is three. Okay, so we are to find the, that uh, we are to find the probability uh, that at least uh, three. Are daughter the third supporter? So that would be uh, from five we're going to choose three. So five choose three multiplied by p or seven tenths raised to x or three times three tenths raised to n minus x. That would be uh, five minus three. That would be two. So b three is equal to what? Using your calculator. Five choose three times seven over ten raised to three multiplied by three over ten raised to two mm, Mat error three zero eight seven 3,087 so yun na yun 0.3087 or 3,087 all over 10,000 pariwala tera question waray okay sige next so oh, may dito pa pala <laughs> may dito pa pala <po> yan <laughs> so another example So the uh, the question goes this way The probability that a patient recovers from COVID is 0.90 If 15 people are known to have contracted uh, this disease the question is what is the probability that letter a at least 10 survive b 3 to 8 survive and c exactly 5 survive Okay so how are we going to solve this one So again, we have we have the know uh, the, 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 the <laughs> we have the probability of uh, success. Okay, that would be zero point nine, and the probability of failure uh, that would be zero point nine, it 0.10, and the number of trials is fifteen, and it x varying from A B C A B C. So vary. So, for letter A, at least 10 survive. what is the probability that um, at least 10 kuno survives? daw. At least 10 survives. So, una akong tat letter C. Kaya mas madali. Una akong tat letter C. For letter C, we are to find that exactly 5 survive. So, kumbaga, B of 5. So that would be from 15, we're going to choose 5 multiplied by 0.90 raised to uh, x. That would be 15. And 0.10 raised to n minus x. So that would be uh, 10. So what's the value equal to? Mm -hmm. 6.18 times 10 raised to negative 8. If you could just imagine may dani mo 7 nga 0 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 1, 2, 3, 4, 5 7 nga 0 nga 6, 1, 8 Amo ito yan. Yeah. Multiply mo in 100 Ah, uh, di rin. Amo na. Okay, naka-percentage naka, naka na yan nga daan. So, amo na talaga yun. Eh. This is in percentage form. 0.7 7 nga 0 nga 6, 1, 8 Ah, oh, no, no, no. Dere pa, dere pa. Kaya dere pa kayo naka percent. Times 100 pa. Kaya mm, this should be 90% percent man. Something. So, uh, you need to multiply pa this one by 100 para maging a percentage for me. Ha? But nevertheless, magawas ito. Ma. May iba na mula yun yung lagi hapon niya zero, 0. 0.5 nga 0 tapos 6, 1, amo ito it probability nga exactly lima it ma survive kun may dani mo wait ta uh. ay tama okay tama yun yun pala yun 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 this should be 5 kay raised to x ngayon di ba? okay so um see what's the value pero it checks out what's the value One point, tama, 1.77, I get the same sir, times 10 raised to negative 7. kumbaga exactly, tama, okay, na, bakit nagigets ko na yun, na. Exactly, 5 uh, will survive. Kung baga, kung nagtitikaguti, ano yung value, like, for example, nagtitikaguti ang possibility, nagtitikaguti lang mas survive. Okay, uh, try to notice for uh, this one the probability of the patient recovers for, uh, of COVID is 0.90. So, if 15 people, uh, the, the more you approach the value of 15, the greater will be the probability. Na, na, nakuha niyo, kung nagtitikahara yung kahan, proba, han, han, han number of people na yung mugin, uh, maka, number of trials, nagtitikagutin niyo probability. Na, Nagigets niyo? Hello? Hello? So, meaning, meaning, It probability nga lima na it ma-survive is guti ay nga duro. So, kumbaga, most of the people will, will survive talaga. Sige, niyo yung probability at uh, the patient, kumbaga, uh, five. E di, guti ay, meaning, uh, chances are, damo talaga it ma-survive from COVID. Nagigets niyo Sige, for letter uh, letter B. That is from 3 to 8. Meaning, we, we need to compute for three, uh, 3, 4, 5, 6, 7, and 8. Let's try to find what is B of 3. What's the value of B of 3? That would be 15C3. Uh, 0.90 raised to 3 times 0 0.10 raised to what? 15 minus 3, that is 12. So, what is B of 3? B of 3. When x is 3, that would be 3.316 mm -hmm. three times 10 raised to negative 10. How about when your B is 4? Uh, uh, 8.955 five times 10 raised to 9. How about when your B is 5? your b is 5 that would be 1.77 3 times 10 raised to 7 how about when your b is 6 that is 2.659 times 10 raised to negative 6 how about your b is 7 that is 3.077 times 10 raised to the negative 5 And B is it at 8. That is 2.770 times 10 raised to negative 4. Yun lang yun. Now, how do you ask? Sir, madagmit ka man pag-calculate? Madagmitan man niya duro, sir. Ganito lang yan. In your calculator. Okay? So, I've shown uh, this one kanina. Uh, uh, diva i showed you the general formula con if you try to write uh, the the the, uh, the formula for uh, the previous example so di ba? Kanina, uh, we try to write uh, 15 15 can you see my screen 15 choose 3 diva win b is three Tapos 0. 0.9 raised to. Uh, 3 and uh, 0.1 uh, raised to 12. So, how about traditional? How about if we try to rename this one as x? Alpha x, kuliahan x, and this one is x. Kung baga, general formula la. and this one is what should be this one: n minus x. What is n? That is 15, 15 minus x. If I try, if, so, if I try to calculate what is uh, B of 3, so 3.316. If I try to calculate, press this calc 4, this one, 8955. 5. Calc 5, 1.773. Calc 6, 2.659. Calc 7, okay, and calc 8. So, yun. That's how you, no? That's how you solve. And, uh, para di rin ako mag, uh, magsinura tiniaera, I try to store them in my uh, memory. You can have, uh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 slots. Pwede ka mag-store din in memory. So, if I try to calculate 3, and I'm going to store that at A. Store at A. Okay, so, again, Calculate at four store at B. Calculate at five store at C. Calculate at six store at E. Calculate at seven store at F. calculate at 8 store at y yeah, may na x We've already used x so let's go to y so tatanungin muna la if i'm going to add those values since we're going to find the the probability of survival from 3 to 8 so 3 4 5 6 7 8 so alpha a na la ko plus alpha b plus alpha c plus alpha d plus alpha i e plus alpha f plus alpha y. Hop, may mali. Ah, an alpha di. Ora da castor. Uh, A A, B, C, D 6 Ship, store, at D so alpha A plus alpha B plus alpha C plus alpha D plus alpha E plus alpha F plus alpha Y. Yun na yun. So, this is now the probability. 3.13 raised to the negative 4. So, this is now the probability of uh, your B okay probability of your B from 3 to 8 okay ano to nato answer nangalimot na lahat ako 313 raised to the negative 4 3 times 3.13 times 10 raised to the negative 4. Question? Do you have any question? This is now for uh, letter B. For letter A naman, at least 10 will survive. So, meaning, we can 10, we're going to find the value of uh, B at 10, 11, 12, 13, 14, and 15. Tapos, you're going to add those values. Similar to what we did for letter B. From 3 to 8. Pero letter A, what, that is from 10 to 15. Okay? Question. I'm not going to answer this one. Okay? Ha, Halaba. Like, for example, this one. Okay? Do you have any question? Sige. Last one. Ah, ito pala. Yung parameters for the binomial distributions are... the parameters for binomial distribution are uh, yun niya, the expected value or the mean is just equal to the number of trials times the probability of success np variance npq di diba? square root of that is your standard deviation yun lang yun lastly is the poisson distribution okay so kun kanina ah uh, Uh, kun kanina, we have the, the uh, for the binomial distribution. We only have two uh, values of our random variable, it's, it's either pass or fail. So, for this one, naman, uh, what makes Poisson distribution different is that uh, the, the mean okay, the mean number of outcomes is computed from mu equal to uh, lambda t, diba? For, for, From what uh, I've uh, told earlier, that the, the mean. okay or the mu, di ba earlier? the mu can be computed being equal to n times p. so in here, in the Poisson distribution, your mean can be computed multiplying by uh, lambda and t, wherein t is the specific time, distance, area or volume. okay. Mga mas damot application nito mo poisson distribution it can either be uh, on a specific time distance area and volume and the formula for your poisson distribution is this one right here e or your uh, euler's number e what's the value of euler's number it's equal to this one 2.71828 so on and so forth bla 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 alabo pa ito ya yeah. Okay, so it, it's equal to e raised to lambda t or e raised to negative uh, lambda t or e raised to negative mu because lambda t is equal to mu. Okay? Multiplied by lambda t or mu raised to x all over x factorial. You We already know what this exclamation mark stands for. It is the factorial sign. Okay? Wherein lambda is the average number of outcomes per unit of Time, distance, uh, area, or volume, and E is equal to this one. And uh, similar with the uh, uh, binomial distribu distribution, uh, we need to satisfy uh, masatisfyan condition in order for us to use the uh, Poisson distribution formula. Okay, and The conditions are uh, these three first the number of outcomes occurring in one time interval or specific specified region of space is independent and of the number that occur in any other disjoint time interval or region so in this sense we say that the uh, poisson process has no memory Next, the probability that a single outcome will occur during a very short time interval or in a small region, depende lagi kung ano tayo gamit, either time, distance, area, so on and so forth. And it does not depend on the number of outcomes occurring outside of this time interval or region. Okay, kung baga, independent, they are uh, independent for a specific time, distance, area, and volume. Uh, lastly, the probability that uh, more than one outcome will occur in such a short time interval or fall in such small region is negligible okay so example to. so during a laboratory experiment the average number of radioactive particles passing through a counter in one millisecond is four the question is what is the probability that six particles in enter the counter in a given millisecond? okay, so let's go back. what's the formula for our uh, uh, poisson distribution? it is equal to e raised to negative mu times mu raised to x over x factorial. okay, so let's try to write that one. so e raised to the negative mu times the mu raised to x all over x factorial, wherein our mu is equal to lambda times the time, wherein your lambda is the average. Okay, let's go back here. Your lambda is the average number of outcome per unit time, distance, area, or volume. Your lambda is the average. Okay. So, eto. for this problem, for this particular problem, it is said in here that uh, the average number of radioactive particles passing through counter passing through a counter in one millisecond. Okay? So, baga, we are dealing with time. Per unit time. Per 1 millisecond is 4. So, kumbaga, the average or the lambda is equal to 4 per unit of time. Per 1 millisecond. So, 4 over 1. Hindi, 4 lagi hapon. This is 4 particles per per millisecond. Ha, natin timo, mu. Tapos, the question is, what is the the probability that 6 particles enter the counter in given in a given millisecond. Okay, your mu therefore in here is equal to what? 84 times 1, there is 4. Okay, the question is what is the probability that 6 particles enter a counter in a given millisecond? Anotonimo x? Answering dili? These are the values of your successes. Of your successes. Okay, so it can either be 0, 1, 2, so on and so forth. Okay, so in here what is the probability of uh, that six particles meaning the number of successes what are the number of successes that is six so your x is equal to six okay so in average there are uh, four in a millisecond you are asked what is the probability that six particles enter a counter in a given millisecond so given that and you have your x you have your mu so the poisson distribution at six is equal to E raised to negative 4 negative mu multiplied by mu raised to x which is equal to 6 all over 6 factorial. What's the value equal to? Remember that x is the number of successes, huh? Okay, that is 0 0.104. Multiply that one by 100. That should be equal to no This should be equal to ten 42%. Meaning, this is the probability that unum ng particles it maagi ha counter in 1 millisecond. Okay? Nuggets? Okay, next. So, for the next example, the problem goes this way. So, for a 10-year period, Pag-asa has recorded a total of 258 typhoons that passed through the par. Or the Philippine area of responsibility. We are to assume that the uh, Poisson distribution is a suitable model to represent the data. Okay? First, for letter A, we are to determine the mean typhoon per year. Okay? And for letter B, if P of X is the probability of X typhoons that will pass through the par, we are to determine the probability that, that in a year there will be 26 typhoons. So to answer for letter A okay we are to compute the, the mean typhoon per year okay from the problem we are given that the, the mean uh, typhoon for a 10 year period is 258 so for a 10 year period we have a 258 okay so our lambda therefore per year is equal to what 258 divided by 10 so that would be 25.8 Per year, meaning this is the average number of typhoon per year. Okay. This will also be our mean for a one-year period. Okay. So again, we are given two hundred fifty-eight. Again, we are given two hundred fifty-eight typhoons in a ten-year period. So we computed the mean for one-year period. So that would be uh, equal to two hundred fifty-eight divided by ten. So, our mean for a year period is 25.8. Okay, that is our mu, which is equal also to our lambda. For letter mean naman, yun niya, yeah, FP of X is the probability that uh, that uh, X typhoons will pass through in a uh, single year. We are to determine the probability that in a year, there will be there will be 26 typhoons that will pass through. Meaning, exactly 26 typhoons Will pass through the Philippine area of responsibility. So we have now so, uh, our uh, mu being equal to uh, twenty five point eight, and our uh, number of successes is twenty six. Okay, we can now therefore compute for the uh, probability that exactly twenty six typhoons will pass through will pass through the Philippine area of responsibility. Substituting all the values to the formula e raised to the negative mu. 25.8 multiplied multiplied by the mu 25.8 raised to x all over x factorial and that is equal to what that is equal to 0 0.0779, or if you try to convert that one into percentage, that is equal to 7.79%, meaning there is a 7.79% 7 that exactly 26 typhoons will pass through the Philippine area of responsibility. Now, it is different if you try to find out what is the probability that. no more than 25 typhoons will pass through the philippine area of responsibilities so in that sense meaning you are going to add the probabilities from 0 up to the 25 how oh, i mean up to the 26 okay for this one this is just the uh, probability that exactly 26 typhoons will pass through that is 7.79 kaya uh, it's uh, a little bit lesser but if you try to analyze that one so it makes sense because Um, this is uh considering that it is exactly 26 typhoons will pass through not um, uh, no more than 26 okay so i guess that's it that's the last example for the poisson distribution thank you for attending the uh thank you for attending the lecture and uh, see you next uh, meeting salamat bye bye